stað aðeins nokkrar mínútur í jafnaleikinn síðari hálfleik. Sveindís með fyrirgjöfina og Mía Karlsson kláraði með marki. 1-1. Sigurmarki kom svo undir lok leik. Sveindís vippaði boltanum yfir markvörð gestanna og tryggði þar Kristjánsstað 2-1 sigur. Sveindís skoraði eina mark liðsins í síðasta leik og hefur nú komið að öllum mörkum liðsins í fyrstu tveimur leikjum tímabilsins. En Sif Atladóttir mætti aftur á völlin í dag eftir barneignarleyfi. Lék síðustu mínúturnar fyrir Kristjánsstað í sínum fyrsta leik frá tímabilinu 2000.